This morning or this afternoon, how many of you have ever looked at your children and had, or somebody else's children and had a comment similar to this? Oh, if I could only be as young or have the energy of these little ones. Mark Twain, the writer, said that youth is wasted on the young. Mark Twain said that the Lord has seen fit to bless this church with a rather large proportion of children. Having so many children around reminds me how old I really am getting. I'm constantly looking at the little kids and comparing my energy to their energy. But having so many children around also brings a lot of laughter into our lives. I'd like to tell a couple stories this afternoon. A mother and her son had a confrontation one afternoon. Young man, the mom said there were 2 cookies on the table there this morning. May I ask, how is it that there is only 1 cookie right now? The little boy's reply was, it must have been so dark, I didn't see the other one. Kids bring laughter to our lives. Another example, there was an earthquake and all the inhabitants of a certain town sent their children away to be safe. One couple sent their little boy away to another whole other state to be with their uncle. They sent a letter with the little boy explaining the reason that the nephew was coming to stay with him. They said, we are returning the little boy. Please send the earthquake to us. Kids bring a lot of laughter to our lives. The Bible, where I want to look in the Bible today, tells a story about a late night that Jesus was surrounded by a crowd of people. Most of Jerusalem was already getting ready to go to bed. But Jesus needed to keep an appointment with a man named Nicodemus. During this meeting, Jesus told Nicodemus something that was very radical.
He learned that Jesus' arrival to this earth was something that was going to be a change to his life. There's two things I want to see in John chapter 3 in the story of Nicodemus that talks what Jesus coming means to us. These verses show us that Jesus can meet our true needs. It was a need in Nicodemus' life that brought him to see Jesus that night. It was Nicodemus that scheduled this meeting. He was the one that determined that he needed to meet with Jesus. And if you read through these verses, you'll see Nicodemus try to control the conversation. Nicodemus had come that night to find out who Jesus was. Jesus had been teaching things that were contrary to what Nicodemus and his followers and his teachers had been teaching the Jews. Nicodemus couldn't handle anything that was outside of his control and outside of his understanding. Nicodemus thought that he had a need for power. Verse number 1 says he was a member of the Pharisees. These men were the upper crust of society. They were well educated, they were respected, and in a lot of cases they were even feared. These men were very religious. But their religion meant that it was a way of controlling and having power over people. Their religion was not a way to bring healing to the heart. Nicodemus also thought he had the need to be accepted and respected by his peers. Nicodemus was used to people getting out of his way when he walked down the street. Nicodemus enjoyed the fact that people got quiet and listened when he got up to speak. All these things, to be in control, to have power, to be respected, were needs that Nicodemus thought he had. They were all things that he thought he might lose if people knew he came to talk to Jesus that night. That's why the Bible says that Nicodemus came to see Jesus by night.
အဲကြောင့်မို့ကျမ်းစာမှာပြောဆိုဒီကောင်းတဲ့ဟာဆိုယေရှုရှိလာတဲ့အခါမှာသူကနေ့ချိန်လာတယ်ညချိန်လာတယ်ဖြစ်တယ် That way he can get all the information that he wanted. အဲမှာသူကယေရှုရှိတဲ့သူသိချင်တဲ့အကြောင်းတွေကိုကောင်းကောင်းကိုပြောတယ်ဆိုတာဖြစ်တယ် But nobody would be there to witness the fact that he had gone to Jesus. သူအဲ့လိုလာတဲ့ချိန်မှာဘုရားညချိန်ဆိုတော့ဘုရားပေါင်းခြင်းမှာမရှိတော့ဘုရားသူ့ကိုထောက်ပြရတဲ့လူမရှိဘူးဒါကြောင့်မို့လာဖြစ်တယ် Nicodemus began the conversation there in verse number 2 that night. အမှကျွန်တော်ခန်းကနေလို့ကျွန်တော်ဖတ်ချင်တယ်ဒီတစ်ခါယေရှုထံတော်သို့လာ၍အရှင်ဘုရားကိုရောဒီတက်တော်မူသောဤနမတဲ့ကနာဘုရားဒီအဖြစ်မရှိနေအဘယ်သူများမပြနိုင်ဘူးကိုကျွန်တော်တို့ထောက်ပြီးကိုရောဒီဘုရားဒီအထံတော်မှာဆောက်လာလို့တော်ဆရာဖြစ်ပြီးဖြစ်ကြောင်းကိုသိကြပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ Have you ever had a conversation with someone where you were talking about one thing, အဒါလူကြောင့်လည်းစကားပြောတဲ့အခါမှာသုံးခုပြောတယ်ဆိုတော့ and then when they stopped and made a response, they talked about something totally different? အဒါသူ့ကိုပြောပြတာအကြောင်းအရာတစ်ခုဒါပေမဲ့သူကြားကိုပြန်ပြောတဲ့အကြောင်းအရာလုံးဝတိကျကွဲပြားနေတဲ့ပြန်ပြောတဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ဆိုင်တယ်လို့ပြောတာဘယ်လိုလဲ Kind of gets aggravating when they do that. အဲ့လိုကြုံတဲ့ဆိုရင်စိတ်ထဲမှာစလုံးစလုံးဖြစ်မှာပဲနဲ့ဟိုစိတ်တူပါတော့နော် It either gives you an impression that they weren't listening to you, နောက်ဒီ class မှာဒီမှာလာတော့နားမထောင်လားဆိုပြီးမှပြန်စဉ်းစားပါစဉ်းစားနေတယ် or they don't consider what you're saying is worthy of a response. နောက်ပြီးတော့ဒီကငါပြောတဲ့ဟာကိုတန်ဖိုးထားငါလိုချင်တဲ့အကြောင်းဘာလို့တန်ဖိုးထားနေမှာပြောရလို့ဆိုမှထင်အောင်ထင်တယ် I don't know if Nicodemus, what Nicodemus thought, but he was shocked by the response that Jesus gave him that night. ဒီယေရှုပြန်ပြောတဲ့ဟာဒီကောင်းနေအရင်ကပေါ်တယ်အဲ့ဒါတော့တော့ပါတယ်ဒီလိုချင်တဲ့အဖြစ်နဲ့ထားဖြစ်နေတဲ့အခါ He told Nicodemus in verse number 3, Verily, verily, you must be born again. အမှဒီယေရှုဘာလို့ဆိုမင်းကဆိုချင်တော့ကလေးဒုတိယဝိပါချုပ်ကိုခံရမယ် See, Jesus could do that because he could look past the outside of Nicodemus and he could see the needs of his heart. တကယ်ယေရှုဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့သူဟာဆိုချင်ဒီကောင်းနေအတွင်းလုံးသားကိုသိပြီးလို့ဖြစ်တယ် He could see Nicodemus' true needs. သူပြီးတယ်ဒီကောင်းနေသူအမှန်တကယ်သူဘာလို့လဲဆိုတာယေရှုကပြီးတယ် Nicodemus thought he needed to be in control. ဒီကောင်းနေတာသူ့ကိုယ်ကသူထင်တာကဘိုးရဲ့အာဏာနဲ့ထိချုပ်မှုလိုတယ်လို့ထင်တာ But Jesus took that control away and redirected it in a whole different direction. ဒါပေမဲ့ယေရှုဘုရားဆက်ကြည့်ပဲတော့သူ့မှာရှိတဲ့ထိချုပ်ထားတဲ့အားတွေဘိုးအာဏာနဲ့အကုန်လုံးကြောင်းပြန်လာပြီးတော့လုံးဝမရှိဘူးယေရှုကသူပြောတယ် He told Nicodemus, you must give away your position of importance and become as a little baby. အဲ့မှာဒီယေရှုကဒီကောင်းတဲ့ဘာလို့ဆိုမင်းမရှိတဲ့အာဏာနဲ့သူ့မှာရှိတဲ့ဘိုးရဲ့အာဏာဆုံးပြီးတော့ကလေးငယ်တွေပဲဒါပါ A little baby that has control over nothing. ကလေးငယ်ကပြည့်တယ်ကလေးငယ်ဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝထိချုပ်မှုရှိဘူးဘာထိချုပ်မှုမရှိပါဘူး I remember seeing Grace the first day in the hospital. ကျွန်တော်မပြီးတဲ့ Grace ရဲ့အမှဆုံးဆေးမှာမွေးချိန်တော့နော် And as I held her, she had control over nothing. သူကဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးသူကမထိနိုင်ပါဘူး She couldn't control her legs. နောက်ဆုံးသူရှိတော့လည်းသူမထိနိုင်ဘူး She couldn't control her arms. သူလက်ကလည်းသူမထိနိုင်ဘူး She couldn't even turn over on her Over own. never dependent on what you want to do. Jesus told Nicodemus, you've got to give up control. Yeshua, the only one who made my shit and allow so like us. He also told Nicodemus, not only do you not have control, but you must give up your power. Nicodemus was used to telling other people what to do. And here Jesus was telling him, you must be born again. Yeshua, the only one who was made out of the I can see what you're touching there. Lady Lucia Twalai, the Ago, the entire prayer to God in 49, told you to win our widow to Jesus also used the example of the wind and told Nicodemus, you have no power over the wind. Yeshua, the God of Puna, Patana, Dogaba, Leia, Lucia and Twalai, to We know about the wind out here in Kansas, right? don't leave my customer, I don't need you. Some days we look go out and say, stop blowing. You turn your head and leave a guy with a blow. But we have no power. Nicodemus had to realize that he was not the one with the power. It was
Jesus told Nicodemus that it was not acceptance and not approval of his peers that he really needed. ယေရှုကဒီကောလေးပါတော့လူတွေရဲ့လက်ကချင်းလူတွေရဲ့ဒေသချင်းလူတွေရဲ့အသိမှတ်ပြုခြင်းကိုမလိုပါဘူး He told Nicodemus it was the acceptance of God. ဘုရားသခင်ရဲ့အသိမှတ်ပြုခြင်းဘုရားသခင်ရဲ့လက်ကချင်းကဘုရားလိုဒီကောလေးပြောတယ် Jesus told him that without being born again, he would not be accepted into the kingdom of heaven. မင်းဒီကဒုတိယဘုရားချင်းကိုမခံဘူးဆိုရင်ဒုတိယနိုင်ငံကဘုရားရှင်နိုင်ငံမှာဝင်ဝေခွင့်ရှိဘူး Nicodemus would not even get to see heaven. နောက်အဲ့တော့မကဘဲနဲ့ဘုရားရှင်နိုင်ငံတော့မင်းမမြင်ရဘူးလို့ယေရှုကပြောတယ် This was a very radical statement to Nicodemus. အဲ့ဒါဆိုရင်တကယ်ပဲဒီကောလေးသူမျောနေထားတာတဲ့အဲဒီတော့အကြောင်းပဲဖြစ်တဲ့ဟို statement ဖြစ်တယ် He thought the fact that he was a Jew, he would automatically get to go to heaven. သူထင်ထားတာကငါဂျူးမျိုးကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ငါ automatic ဒီကောင်းကင်နိုင်ငံကိုတက်ရမယ်ဆိုတော့ထင်ထားတယ်ကြောင့်ဖြစ်တယ် Now here's this Jesus telling him that he must get back into his mother's womb and be born again, or he was going to be left out. သူထင်တာကဒီအမိကဒီဘောနဲ့ဝင်ပြီးတော့ဒီကဘယ်မှာချိုးခံရမယ်အဲ့လိုတော့သူချက်ခဲ့မယ်လို့ထင်တယ် Unfortunately, there's a lot of people today who think they can become part of a certain group and they will get a part into heaven. လူရဆိုရှင်ဒီကိုကိုပါထင်တယ်ဆိုတော့ငါတို့ကဘယ်လိုကောင်းကင်အားကောင်းကင်နိုင်ငံကိုဝင်ရမယ်သူတွေပဲလို့ကိုထင်ထားကြတယ် They think because they go to a church or one particular church, they'll get to go to heaven. ဘာလို့သူတို့ဘုရားကြောင့်သွားပြီးတော့ငါတို့ဘုရားကြောင့်တက်တာလည်းဘာလို့ထင်ကြကောင်းကင်နိုင်ငံတက်လို့ They think because their parents are Christians, they'll get to go to heaven. ငါတို့မိဘတွေခရီးရတယ်ငါတို့ကောင်းကင်နိုင်ငံရောက်မှာဆိုတော့ထင်တာယူကြတယ် They think because they're Americans, they get to go to heaven. သူတို့ကငါတို့အမေရိကန်လူမျိုးဆိုတော့ငါတို့ကောင်းကင်နိုင်ငံတက်မှာဆိုတော့ Or because they're part of some group that gives a lot of money to needy people, they get to go to heaven. ငါတို့ကဒီဖွဲ့စည်းကောင်းမှုတို့ပြီးတဲ့ဖွဲ့စည်းကွန်းလူတွေပဲငါတို့ကောင်းကင်နိုင်ငံတက်မှာဆိုတော့ထင်တယ် But each of them needs to understand the message that Jesus gave to Nicodemus that night. အမဒီဘောနဲ့အဲ့ဒီမှာကောင်းကောင်းလာတယ်ဒီရှိရတယ်ဆိုတော့ In order to have acceptance with God in the kingdom, there has to be a personal, individual change in our lives that takes place. ကျွန်တော်တို့ဒီကောင်းကင်နိုင်ငံကိုဝင်ဖို့ဆိုတာအုပ်စုရဲ့မိဘမျိုးတွေဆိုင်ပါကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ်ပဲဆိုင်တယ် See, that night Nicodemus' greatest need was not for power, it was not for control, it was not for acceptance by men. အဲ့ညမှာဒီဘောနဲ့ကြလိုက်တာကဟိုကောင်းကင်နိုင်ငံကိုဝင်ဖို့အတွက်လူရဲ့လေးစားခြင်းလူရဲ့အတိမတ်ဖြစ်ခြင်းလူရဲ့လက်ခံခြင်းဟုတ်ပါဘူး Nicodemus is needed to be changed. ဒီဘောနဲ့လူလာသူကသူ့ဘဝအထက်အောင်လဲခြင်းဖြစ်တယ် He needed to accept Jesus and have Jesus change his life. သူယေရှုလက်ခံပြီးတော့ယေရှုကနေတော့သူ့ဘဝပြောင်းလဲတာအဲ့ဒါသူ့ပဲသူပဲဖြစ်တယ် He didn't need to be taught by the teacher that night. အဲ့မှာဆိုရင်ဆရာရဲ့ဒီတော့ဘလို့ပြောင်းလဲမှာဆိုတာသင်ပေးကြမှာပါဘူး Nicodemus needed to be born again by the Spirit. ဒီကောလေးလူကဘုရားရှင်တော်ဝင်မှာအားဖြင့်ဝေဖန်နေတာကိုအဲ့ဒါဖြစ်တယ် Not only did Jesus arrival tell Nicodemus his needs, ဒီကောလေးကိုသူတို့လာတည်တယ် but Jesus' arrival on earth can also give us a new life. ယေရှုကဒီတော့သူ့ရဲ့ဘဝတက်တော့အသက်ပြန်ပေးတယ် Jesus spoke about the need to be born again. ယေရှုကဒီကောလေးကို But that ဒီကဘဝ statement, ချင်းကမှဆိုတော့တယ် but that statement did not mean what Nicodemus thought it meant. ဒီကောလေးထင်ထားတာဒါတွေကသူ့တော်လို့ထင်ထားကြတာဖြစ်တယ်အငယ်လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်အောင်ဒီကောလေးကလည်းတက်ကြည့်တော့သူဝိချင်းကိုပြန်လို့ခံနိုင်ပါပြီအမိဝါနဲ့တော့ဝေးဝိချင်းကိုခံနိုင်ပါပြီတော့ရှောက်ပြီ Can you imagine, mothers, imagine today the pain of having your child crawl back inside your womb? ကဒါဒီမိခင်ကြီးတော့ဒီကိုရဲ့မိခင်ဝန်းရဲ့တော့ကလေးတွေပြန်ပြီးတော့သွားပြီးပြန်တော့လက်ခံလာကြတာပါဘယ်တော့နာချင်လဲပေါ့နော် That child take up residence in your belly for another 9 months? နောက်ကအဲ့ဒီရဆိုခုနဂျပန်ကဆိုပေါ်နားလိုက်တယ်အထက်မှာပိုက်ထဲမှာတော့ကူလာထားနေတယ် And then be born one more အဲ့ time? ဒါကတော့ကဝေးလာတယ် My knee almost makes me understand that pain. ဆိုတော့လူကလာတယ်တော့အဲ့ဒီချင်းတွေတော့ဘောပေါက်တာတော့လာတယ် Verse 6 and 7. အဲ့ကညချောင်းတဲ့တော့ကိုယ်တော့ဖတ်တယ်ဇာတိပိဝေရောတရားဇာတိပိဖြစ်ဝိညာဉ်ပဂတိဝိညာဉ်တော်နဲ့ဝေရောအရာတွေဖြစ်ဒုတိယဘုရားကိုခံရလို့ဟောတော်ဒီကိုအောက်ချင်းရှိတယ် Jesus was talking about 2 totally different kinds of birth. ယေရှုဖျားလို့ဆိုဒုတိယဝေဖန်ခြင်းဆိုတဲ့အခါမှာနှမျိုးဝေတိတလုံးဝဝေဖန်ချတာဝေဖန်ခြင်းမျိုးရှိတယ် The first verse he uses, the first verb that he uses in these verses has to do with water. ဒ
Water is the greatest requirement in this physical world today. We all know that when our water breaks, when the mother's water breaks, that the baby is about to enter into the world. When the Bible speaks about born of water, it makes you part of this world that is made up mostly of water. I think we all understand that process. But then Jesus talks about the second birth. A birth being born of the Spirit. Jesus is not talking about having to enter into our mother's womb again. And every mother here today goes, oh. Another idea that people have is that being born again has the idea of renewal or being reborn. An artist goes through a long dry spell without being able to paint anything. And suddenly he finds within himself an inspiration to produce a glorious painting. He is said to have a new birth. A NASCAR race driver that hasn't been on the circuit for very long wins a great race. It is a renewal that one has of something that has been absent from a long time. This rebirth is receiving something that you had at one time and you gain it again. But that's not what Jesus is telling Nicodemus here. We do not need to recover something that we have lost. It's not doing over again something that was already done. It's not regaining something that we have lost. This rebirth has the idea of being made all over again, to be recreated. 2 Corinthians chapter 5 tells us, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. He says, all things are passed away, but all things are now new. This new birth changes our life completely because we become alive because we were dead before. Romans chapter 12, verse number 2 says, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Peter here uses a simple word. He uses the word transform, to be transformed, not to be reformed.
ပြန်ပြေပါလို့ပြောတာပါဘူး Do you know what a reformed sinner would be? ကျွန်တော်တို့သိတယ်ว่าဒီ reform ဆိုအစ်ပြန်ပြေထားတဲ့ဒီယုံကြည်သူပေါ့နော်အစ်ပြန်ထားတဲ့တော့ဟုတ်ဆိုပြန်ပြေထားတဲ့ယုံကြည်သူကျွန်တော်တို့အစ်သားဆိုတော့ကြောက်ပြီးပါပါ That would be somebody that looks really good on the outside. သူတို့အဆိုရင်အပေါ်ရကြည့်တော့အရင်ပဲသူတို့တက်ရှင်းတန်းရကြတယ်ကောင်းကြကြတယ် But they're still just as dirty on the ဒါ inside. ပေမဲ့သူတို့ brain လုံးသားတော့အရင်ပဲနိပတ်နေတယ် Their destiny has not changed. They're still destined for hell. သူတို့ရဲ့ဘာနဲ့ကြည့်ရဆိုလို့ရှိရင်သူတို့မပြောင်းလဲတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ဘာနဲ့ကြည့်ရဆိုရင်ငရေပဲဖြစ်တယ် Jesus says we have to be changed into something new, not reformed or cleaned up. ယေရှုကပြောဆိုငါတို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်အသက်ပြုတ်အသက်ထန်စတဲ့တော့ဖြစ်ရမယ်ပြောတယ်ဂလာတိခရစ်ဆောက်ငယ်ဂလာတိဆောက်ငယ်စကားအကြောင်းကယေရှုခရစ်တော်ထံကနေရည်ရည်ခြင်းအကျိုးရှိမခံနိုင်ခြင်းအကျိုးရှိတော်ဘာဖြစ်ခြင်းအကျိုးရှိ Jesus tells us here it's not what we do that makes a difference in our life. ကျွန်တော်တို့ဘဝတစ်ပါးမှာကျွန်တော်ဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတာယဉ်ကျေးပါဘူး He says it's not what we fail to do that makes a difference in our life. ကျွန်တော်တို့မားခဲ့တဲ့အရာတွေကျွန်တော်ဘဝကယဉ်ကျေးပါဘူး It's about who we are to become that makes a difference in our life. ကျွန်တော်တို့ဘဝကကျွန်တော်ဘာလဲဆိုတာယဉ်ကျေးပါတယ် And that's what Jesus was talking to Nicodemus about. He said, you must be born again. အဲကြောင့်လို့ယေရှုတော်မင်းဒီကဘဝချင်းကမှဆိုတော့တယ် You and I are born into the bondage of this world. ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရှင်ဒါရောကျွန်တော်တော့ဘယ်မှာဘဝအပြည့်နဲ့ကျွန်တော်ဘဝလာတယ် We've been born into the bondage of sin and death. ကျွန်တော်တို့အပြည့်တော့ဘဝလာတယ်ကျွန်တော်သိချင်းတရားနဲ့ကျွန်တော်ဘဝလာတယ် But we've been given the opportunity to leave this world behind. ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆိုတာအခွင့်အရေးရတယ်ကျွန်တော်တို့လောကကြီးအပြစ်လောကကြီးတော့ကျွန်တော်ကြောက်ခိုင်းထုတ်ဖို့ကျွန်တော်အခွင့်အရေးရှိဖြစ်တယ် We've been given the opportunity to be born into a new world. ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒုတိယဝိပါခြင်းအတွက်ကျွန်တော်တို့အခွင့်အရေးရတယ် To be born from above and change our citizenship. ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံတော်အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဝိပါဖို့အခွင့်အရေးရတယ်ဖြစ်တယ် To change where our home for all eternity will be. ကျွန်တော်တို့ဘဝသာဝရအတ္တအတွက်ကျွန်တော်ပြောင်းလဲဖို့ကျွန်တော်အခွင့်အရေးရတယ်ဖြစ်တယ် In order for that new birth to happen, though, someone had to die. အဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အခွင့်အရေးဖြစ်တာဖို့သုတ်တရားကခံရရတယ် And his name was Jesus. သူ့နာမည်ယေရှုဖြစ်တယ် I have two questions today for you. ဒီနေ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြေဖို့လုပ်ချင်တာရှိတယ် First of all, have you been born again? ဒါဒုတိယဝိပါခြင်းဖြစ်ပြီလား Have you began a brand new life with Jesus? ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်ဘဝအပြည့်ဆက်ဆက်ဖြစ်လာပြီလား If not, I invite you to come today so that we can show you how to receive a new father. တကယ်တော့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ဆိုရင်ဒါလာခဲ့ပါကျွန်တော်ရှိလာပါကျွန်တော်များတော့ဘယ်လိုဆိုတာကျွန်တော်ပြောပြမယ် How to receive a new brother and a new family and a new start. ဒါရဲ့ဘဝအတ္တမှာဒီဘဝမှာတက်တဲ့မိသားစုအတက်တွေခင်ဗျဘဝအသက်စဖို့ပဲကျွန်တော်ပြောပြနိုင်ပါတယ် The second question is, are you living like a new person? နောက်ပြီးတော့ဒုတိယမိနစ်နဲ့ညာလူတစ်အနေနဲ့အသက်ရှင်တာ Are you living like a person who has a citizenship in a new country? ဒီမှာနိုင်ငံအသက်မှာလူအသက်နဲ့ညာအသက်ရှင်တာ Or are you living like the old person that you used to be? ခင်ဗျားတို့တိုင်းပြည်အဟောင်းမှာနိုင်ငံအဟောင်းမှာနေလို့ပဲ You can get a new start today too because Jesus has mercy on us and is new each and every day. ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဟောင်းမှာကိုယ်အနေနဲ့ပြောပြနေပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားဆိုရင်နည်းနည်းရတဲ့ပြည့်ပြည့်နာတော့ကျွန်တော်တို့စိတ်ထားဖြစ်တယ် Just as a year ago we celebrated Grace's birthday, that physical birth. ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ Grace ရဲ့ birthday ဆွေးရတဲ့ဝန်ကြီးတို့ကရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဝေဖန်ဖြစ်တယ် This chapter here tells us that everybody has a physical birth. ဒီကျမ်းစာမှာပြောတာကကျွန်တော်တို့ရုပ်ပိုင်းနဲ့ဝေဖန်ရှိတယ် But it tells us also that there is a second birth. နောက်ပြီးဒုတိယဝေဖန်ရှိရတယ် A second birth to be made part of that spiritual world. ဒုတိယဝေဖန်ဆိုတာဝိညာဉ်တော်အပြင်ဝေဖန်ဖြစ်တယ် And I invite you today, if you've not made that choice, to receive that second birth today. ဒ
ဒီနေ့တရားမရှိဘူးဆိုတော့အဲ့ဒီဘုရားဆိုဒီနေ့ပဲတရားကျွန်တော်ဟောပေးခြင်းနဲ့တက်ခံပါ